Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơ̆ng dah ruă ruê. Hrơi anai lĕ jing hrơi tơjuh hmâo anih gah ƀôn Kômleo, hmâo ană ƀôn sang Dêga ta lĕ ƀing mă bruă kơnŏ Yuan. Laih dơ̆ng nao wai, nao ñik ñak nao puă kơ pô sang yua dah, yua hăng tơlơi đaŏ pơƀut mơnuih lu. Anŭn ta pơmĭn lăng yua hơget ñu ngă kơtang tĭt anai ñu ƀu pơmĭn ôh ană čô ñu, ană biă kơ ñu pô lĕ. Pô bơnai Yuan, tŭm Yuan brơi prăk kơ ñu. Anŭn ta ƀuh ta hmư̆ kơ tơlơi anai ta rơngot yua mơ̆. Tơdah ƀu hmâo hrăm hră, ƀôdah ƀu thâo pê phô, ƀôdah kơ ta ƀu lĕ ôh bơnai anai, pô yua, bơnai đe anai, kơ tơlơi ngă kơ ană ƀôn sang ta pô. Anŭn ta ƀuh rup ñu anai, anŭn ta lĕ tleh mơ̆, dah ta lĕ ñu bị tâm thần hă, ta lĕ ƀôdah kơ ñu hơget bruă tŭm ƀai Yuan čem ñu, ñu ană hlơi. Ñu ñik ñak, lĕ kơ tơlơi đaŏ, lĕ kơ tơlơi pơtuh pơphao hơi, đa lŭm ta kơ ñu ñik, ñu mưč mač ană ƀôn sang. Sang anai hiư̆m ñu lĕ, ih ƀuh ñu lĕ, ñu lĕ anai ñu lĕ, kơ tơlơi lŏn ala ñu mơ̆ lŏn tôn giáo hă. Sang tôn giáo hă ñu lĕ, lŏn tôn giáo mơ̆ hă. Ta lĕ sang tôn giáo, lŏn tôn giáo, kơnuk kơna thu mă abih ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ lĕ dêh. Anŭn mơi hmâo mă video anai, mơi brơi ană ƀôn sang ta lăng sem ƀô̆ lă dŭng ta kơ ñu anai. Hăng tơlơi mă bruă kơnŏ Yuan. Anŭn rĭm čô ta lăng, abih bang ñu, amĭ ama ñu, ană biă ñu, čô čĕ ñu, pă ñu nao, či ƀơi ñu dŏ. Anŭn mơi brơi ih lăng video met wa. Ƀơi yơh. Tăm tết đi học. Thì cảm thấy nhà của tôn giáo, đất của tôn giáo. Nhưng mà nhà nước thì chưa cho phép, điểm nhóm mình có rồi. Tại sao nó cho phép cái điểm nhóm? Cái quy định nếu mà anh buôn sang, anh buôn sang chứ. Đây. Thôi anh cứ quay gửi đi. Anh gửi cái bắt cắt anh. Anh có là anh ba cái đâu thì. Quay từ này, quay bộ, quay tô, mịn mà, anh mua quay nước, mịn mà, có mua quay mình tặng tặng. Cô đâu ngại thì quay cho anh ngồi quay. Ih ƀuh laih met wa. Anŭn anai kơ tơlơi anai lĕ ñu nao puă pơ sang anai dih anai lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna brơi laih sang jơnum. Yua hơget ƀu djơ̆ jơnum plih ôh jơnum pơ sang. Pơ iâu tự do tôn giáo. Ñu mơ̆ lĕ tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Tin hoặc không tin, theo hoặc không theo, không ai ép buộc tôn giáo này nao tôn giáo pơkŏn. Pơgơ̆ ƀu kơ̆t nao ôh anai jơnum kơmpŭ kơ sang kơnuk kơna Yuan brơi anai lĕ kơ jơnum sang gơ̆. Pơ sang gơ̆ ƀu brơi lĕ anai či yua hơget ngă, či ƀai anai tự do ñu anŭn. Ih ƀuh mơ̆ tlô ñu pơhiăp anŭn ih ƀuh yơh. Yuan anŭn pơčeh Yuan anŭn lĕ anai ñu ƀiă anai, anai ñu amĭ ama ñu Yuan. Ñu dŏ hăng đe đe yơh kơ mĭn. Ñu lĕ ƀu djơ̆ pơčeh Jrai đe ôh. Ñu dŏ pơčeh Yuan ñu anŭn. Amĭ Yuan, ama Yuan, Yuan Bắc Kỳ. Yuan miền Bắc anai mĭn ñu. Anŭn yơh dêh, anŭn mơi brơi sem lăng, anŭn yơh dêh anai. Đấy, in dah ih kơ huĭ dah ih kơ brơi chấp nhận năng ngă năng ngă đi kơ sang ñu mơ̆n. Anai kơ đi kơ tuần kia, anai đi sang, đi sang đi dŏ. Đi sang đi kơ huĭ cho phép. Đi tập trung anai ih lôi kéo ih bơni nă. Tập trung lôi kéo. Không có tiếng hết nhưng mà ih làm như vậy là sai. Ƀu djơ̆ làm đi rê, đi čuh rê, tập trung, đa ră ka brơi đi thôi, mình chấp nhận đi điểm nhóm cho này đang làm các kiểu. Ih blŭ tui mơi không bao giờ đổ thừa, ih chẳng giải thích để biết được. Mà đâu có phải đổ thừa, ih ngă cái vụ mình một hôm sau ấy. Không đổ thừa, thế phải giải thích cho thầy như vậy. Người đồng bào tại chỗ phải giải thích như vậy. Thì mình hiểu. Yua tơlơi anŭn yơh kơ msĕ abih bang ƀôn sang ta ñu thâo mơ̆. Ñu pơhiăp người đồng bào tại chỗ ñu lĕ. Pơ tơdah thâo lĕ ñu người dân bản địa, người đồng bào tại chỗ ñu hmâo quyền. Anai yơh. Sang ta pô, kơmpŭ Ơi Adai tui hloi kơ ta, ƀu hmâo pô hlơi, ñu pơkă đuaĭ kơ ta pô. Khă dah ta ñum pai, ƀôdah ngă hơget mơnuih lu, hơrơbăn, hơtuh, hơrơbâo tŭ. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ ôh. Pơ anai kơnơ̆ng hrơi tơjuh hrơi anai đôč anŭn. Nao puă yua pơƀut mơnuih tập trung đông người ñu lĕ. Pơ kơ sang gơ̆ 10 čô, 20 čô, tui hlơi sang anŏ ană tơdăm ană dra ană čô gơ̆ anai yơh. Nao jơnum pơ sang gơ̆, ƀu kiăng nao jơnum sang kơnuk kơna Yuan brơi dih. Ăt kăn brơi lĕ mơ̆. Ñu lĕ sang nhà nguyện nhà thờ hmâo laih, arăng ngă brơi lĕ yua hơget kơ jơnum pơ sang. Pơ sang gơ̆ tui hlơi kơ quyền kơ jơnum. Arăng lĕ sa boh sang tui hlơi kiăng ngă. Ngă yang tŭ, ƀu ngă yang tŭ, ñum pai tŭ, ƀu ñum pai tŭ, ƀu hmâo pô hlơi quyền hlơi ôh, phá hoại hĭ tơlơi anŭn. Anŭn yơh. Samơ̆ kiăng tơdah ƀuh ƀiă bơnai hiăp anŭn lĕ mơnuih đe, đe lai anŭn lĕ, Jrai lai anŭn lĕ hiư̆m pă ñu. Ñu lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Jrai ƀu kăn ñu mơnuih đe lĕ mơ̆. Ñu lĕ pơjeh Yuan, amĭ Yuan, ama Yuan mơ̆ ƀiă anai. Tui hăng pơhiăp. Anŭn tơdah mơi ruă ruê ƀu djơ̆ ih sem lăng ƀô̆ lă tŭm ta kơ ñu anai. Anai yơh, đường lối của Đảng ñu lĕ. Ñu mă thâo ƀu yơh. Không ai cấm mà tín ngưỡng tôn giáo. Nó một cấm không thể, không thể cấm, tôi có nói đạo đây, không cấm được. Yơh, tơdah tui, ih kơ ƀu lĕ arăng, ƀu brơi kơ ƀing sang arăng lĕ yơh. Đổ thừa cho gia đình. Không bao giờ đổ thừa cho người này hết á. Nhưng mà giải thích. Nó cho cái nước, của nước Mỹ như vậy không được. Nó xông vào cái trụ sở chính quyền xã. Bắn hết người dân vô tội rồi đấy. Thì nó có chia mọi người ra khỏi đây. Nó bắn ngay. Không bao giờ nó gọi đi vào vật thể gì hết. Nó chạy nó ca trụ, mấy bước thì nó dễ lắm. Để đáng thì nó cũng khoan hồng rồi, giải thích để thâu. Đấy, còn lẽ thì ngạ sọc rồi theo này thì áp đặt vào cái việc cái kia là cái này thì áp đặt gì đó. Ƀơi Yuan, anai mơ̆n wa, ih ƀuh laih. Yua kơ sĕ anŭn kơ tơlơi yơh dlê anai lĕ anŭn Yuan ñu hmâo nao pơhiăp ană ƀôn sang ta. Ñu brơi đe dăng đe, Jrai jing Jrai, Bahnar jing Bahnar mơ̆n. Yua kơ yôm ñu brơi. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi ta ƀuh anŭn lĕ hơdră anŭn lĕ. Ơi khua, mĕt wa khua mơduôn đưm hmâo lĕ laih. Ră anai Yuan lợi dụng ñu yâo. Đục nước béo cò anai, mượn gió bẻ măng. Anŭn kơ tơlơi anai lĕ, ta ƀuh, ơi khua ta đưm đă ră hlâo hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ ta mă gă lĕ čŏng lĕ. Ih ƀuh yơh. Mă lĕ dơ̆ng mơ̆n, ñă grŏn gă, ñă grŏn gă čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆n. Ră anai. Yua anŭn ră anai kơnuk kơna Yuan ñu mă dăng ta pô yơh, hmâo mă hơi pô Yuan ta anai hiăp ta mơ̆n anai. Ƀu ƀuh, hmâo mă sum ao Yuan anai hiăp ta anai. Sum ao ƀing kơnuk kơna Yuan anai công an thơ, ƀôdah giao thông hă, ƀôdah du kích hă, ƀôdah an ninh hă, ƀuh mă ñu čut ƀuh. Ñu brơi dăng ta pô, pơngă dăng ta pô yơh lĕ. Anŭn anai tŏ mơ̆ hrơi anai, tơdah mĕt wa yang ƀôn sang ta ƀu pơñen ôh, ƀu răng ôh, ƀu thâo ôh tơlơi anai yơh. Ta pơngă dăng ta pô lu yơh. Kiăo tui hơdră ñu ta pơhiăp anai lĕ tơdah ta ƀuh tăm lĕ sang ană ƀôn sang anai lĕ ƀu djơ̆ sang ñu nao pơhiăp kơđi ôh. Ƀu djơ̆ ủy ban ñu ôh. Yua pô sang ƀu thâo hiăp. Tơdah kâo pô sang anai lĕ sang anai ih biă đuaĭ mơ̆n anai ƀu djơ̆ sang ih pơhiăp kơđi ôh anai. Sang lĕ sang có quyền có ngại. Lŏn kâo ơi yă kâo. Ƀu ñu mơ̆n ñu thâo mơ̆n ta người dân tại chỗ anai yơh. Người dân bản địa, người dân tại chỗ ñu thâo. Ƀu kơ̆t ñu anai hiăp pơ sang ta ñu puă ta anai ñu kiăng lĕ nao tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ. Tơ kơ găl mơ̆. Ñu ƀu găl ôh. Yua mơsĕ tơ anŭn yơh tơlơi anai lĕ brơi ih lăng. Ƀuh pơñen kơ tơlơi hơdip. Phung roh Yuan anai lĕ ñu pơngă brơi ta ngă ta pô. Tơdah ñu mă ƀing Yuan Hà Nội. Ƀôdah ñu mă công an, an ninh. Ñu pơhiăp ta anai lĕ ta lĕ hiư̆m pă. Arăng tơm lĕ hiư̆m pă soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc anai yơh. Anŭn ră anai ñu ƀu mă ôh ană ƀôn sang, ană ƀing Yuan ñu pô. Ñu mă dăng đe ta mơ̆n. Ñu pơhiăp dăng ta pô, ñik dăng ta pô, kiăo đuaĭ dăng ta pô, lŏm ta kiăng kơ ñu, ñu sang jơnum Yuan ñu tui yơh. Yuan brơi dih. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng quay video ñu lĕ, ih ƀuh, ih quay video hiư̆m pă, ih quay ñu lĕ. Anŭn kâo či iâu tăm ih mơ̆n, ih ƀuh. Hlơi quay điện thoại video, ƀuh video anai lĕ ñu iâu tăm mơ̆n ñu lĕ. Tăng tết mơ̆n ñu ngă. Anŭn kâo pơmĭn lăng amĭ ama ơi yă ñu čem anai ñu, ñu mdrŏng dih mơ̆ hă, ƀiă anai hă, sang anŏ ñu. Sa, dua dơ̆ng amĭ ñu, ama ñu, ơi yă ñu pă. Gơ̆t ơi yă ñu čem lŏn hă, čem sơi hă, čem gơ̆t, čem kyâo hă, gơ̆t ñu ƀu thâo tơlơi kơ tơlơi ñu anai. Ñu ƀu thâo tương lai ană čô ñu sơrơi tơi. Ră anai ñu pơhiăp ih ƀuh tơdah ñu hmâo tơlơi pơmĭn, ñu brơi Yuan pô anai hiăp. Yuan hiăp lĕ ñu dịch brơi, pơblang brơi ñu djơ̆. Pơ anai hmâo pơblang hmâo gơ̆t ñu pô yơh pơhiăp ñu pô, pơblang ñu pô, pơjik ñu pô mơ̆n. Tơlơi čun ñu pô mơ̆n, ih ƀuh yơh. Jing chính thức ană Jrai pô ngă ta pô. Anŭn ñu lĕ mă gă čŏng lĕ, mă lĕ ñu grŏn gă, mă gă čŏng lĕ tơ mơ̆n. Kơ nao mă mơ̆ng thŭn hlâo 75 truh anai. Ta pơdjai mơai ta mĭn kơ ta ƀôn sang ta. Rơnŭk ta anai yua rơnŭk ta nao hăng tơlơi đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Tah kiăo ta rơnŭk đưm anŭn. Pơdjai djai lĕ, tơm tơpul đaŏ hmâo tơlơi hơdip ôh. Lĕ wơ̆t pô ƀiă hiăp anai kar kaĭ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ƀing dŏ pơtlĕ đưm đă phrâo arăng kăn lui ñu mơ̆n, arăng pơdjai mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua mơsĕ anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ tơlơi yơh lĕ anai dơ̆ng. Đi vào cái trụ sở chính quyền xã, bắn hết người dân vô tội rồi đấy. Thì nó có chia mọi người ra khỏi đây, thì sẽ bắn ngay. Không bao giờ nó gọi đi vào vật thể gì hết. Nó chạy, nó ca tù, mấy bước thì nó dễ lắm. Ôi, Đảng nhà nước khoan hồng mơ̆ ngao đi, ñu đi ƀuh yơh. Không lẽ đi ngă sọc rồi theo này đi áp đặt vào cái việc đi là sao cái này đi. Áp đặt gì đó. Yuan, mơ̆ Yuan tê ai đi ƀuh yơh. Anh kia. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆ng anai bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing ih sem lăng laih tơlơi video kơ ƀing ană ƀôn sang ta. Yuan brơi arăng đe kiă kriê tơpul đaŏ ñik ñak mưč mač ƀôn sang Đêga. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.